Khorang, khorang, khorang bodol, khorang, khorang. Khorang, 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 khorang. Khorang music bodol phai tongo bagwi. Hai khe, tai tamo nasigwi tong, tabukno booking khaidi, khorang music bodol. Norokni bagwi phai tongo special rwchap kwrwng tei rwchap kwrwngjwk song. Khorang kwtwi bai rwchapnai kwrwng Takhuk Tapos. हमारे सबसे पहले contestant all the way from Tripura, Tapas Debbarma का। एक दिल है, एक जान है। Taibo tongo bwrwini rwchapmungo Anjali Reang. Bini yakni tanong khodi, bini yakni tanong khodi, aini potano slangwi naigradi. Rwchap kwrwngo phai sokpaijak hasteni jottoni sai mwnwi kothok khlai manai Takhuk Biswadev Koloi. Langkha, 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 nono le belai langsukha, nono manai khapang swrangkha. Langkha, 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 nono le belai langsukha. Khorang kotor bai rwchapna kwrwng Takhuk Buddha Debbarma. Khwnai koirom koirom chosma thukeri yalwkti mwchang suka naithok. Khorang twilile bai rwchap kwrwngjwk Bukhuk Saina Nuatia. Bishma kolma de nai nai, khislam kolma de nai nai. Khorang henerjak bai rwchap kwrwngjwk Resma Jamatia. Khorang musical bodolni twidulnai eba twiphang Takhuk Prithviraj bai kwrwngmano. Kodu 8974348414. Tei tam kwrwngrok wngkha keyboard o tongo Biprojit Tripura. Duluk and Hansonic o tongo Pinku. Bass guitar o Simon Jamatia. Octopad o Ranadip. Lead guitar o Bikram Jamatia. O bodol bai kwrwngnani hinkhe bodolni twiphang Prithviraj Debbarma bai kwrwngdi. Kokduk number 8974348414. Address Agartala, Lal Bahadur.